akan bawakan satu ruangan wawancara. Ini merupakan ruangan wawancara yang terakhir, iaitu mengenai dengan kepentingan mengadakan perbualan di antara golongan belia. Dan alhamdulillah hari ini kita bersama dengan tetamu undangan kita, iaitu Yang Mulia Syahmi Zulfatli bin Abdullah. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Syahmi? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah sihat. Ceria. Bangun je. You are a very pleasant character to look at. Betul. Baiklah. Jadi Intan, mungkin ada soalan ni. Ya. Jadi saya nanti akan menyoal. Saya akan menyoal soalan yang berat-berat. Okay. Jadi mengenai dengan topik kita pada pagi ini, kepentingan mengadakan perbualan di antara golongan belia. Jadi boleh mungkin dikongsikan mengenai dengan siapakah dan apakah sebetulnya peranan Cafe Hoppers Begawan dan Global Shoppers Bandar Begawan Hub dalam masyarakat, dan mungkin boleh dikongsikan mengenai dengan visi dan juga misi. Okey, boleh. Wow. So Cafe Hoppers adalah sebuah organisasi yang di mana kami membincangkan isu-isu kontemporari yang berkaitan dengan golongan belia. Yes. And Global Shapers pula adalah inisiatif daripada World Economic Forum. So it's an inisiatif yang besar lah kirakan. Tapi bagi mandat Bandar Seri Begawan Hub, kami more to meningkatkan kemahiran bekerja dan juga untuk menyedari pihak yang mencari kerja untuk supaya diorang tahu banyaknya yang bidang yang ada di pasaran pekerjaan di Brunei ini. Yes. Jadi misi sebenar bagi Cafe Hoppers Begawan dan juga Global Shoppers Bandar Seri Begawan Hub ini, apa misinya sebenarnya? So bagi Cafe Hoppers, kami punya visi itu untuk mengadakan perbualan di antara belia lah untuk yang boleh membentuk negara ini. So bunyinya besar pulang tu tapi memang pun besar. Memang besarnya tu orang. Apapun inisiatif, jangan kita ni memandang remeh tentang inisiatif belia-belia kita ni. Inisiatif itu walaupun kecil tapi mampu menggegarkan masyarakat kita ni, mampu menggegarkan dunia. Insya-Allah. Karena bukannya apa ni, inisiatif ini bukan namanya inisiatif kan. Bukan semua orang ni yang mau untuk memfokuskan waktu-waktu lapang mereka. Kalau saya waktu-waktu lapang baik ku tidur. Tapi alhamdulillah bis kita ni Indah memilih untuk tidur kan. Indah. Memilih untuk mengubah nasib masyarakat negara Brunei dengan menyuntik semangat memberikan soalan, untuk berfikir apa yang harus masyarakat kita ni lakukan. Yes. Dan kita telah pun mengkongsikan mengenai dengan misi dan juga visi. Jadi mengenai dengan tajuk kita pada pagi ini, mungkin boleh dikongsikan oleh Syahmi sendiri. Jadinya kepentingan untuk mengadakan perbualan ini sebenarnya yang paling penting is that kita ni bercakap di antara satu sama lain. Pasal in the end ataupun di akhirnya kita ni akan mengadakan solusi, mendapat solusi untuk suatu masalah sosial yang kita ni ada di Brunei ni lah. So in terms of issues yang kita ni ada banyaklah kira-kira. Kadang ada yang pasal kepuakan, and then ada isu pasal baru-baru ni COVID-19. So, kesihatan kesihatan juga. So in terms of COVID-19, kami fokus lagi kepada bisnes-bisnes yang ada di Brunei dan luar negara juga, with mengadakan IG live lah tu and then bersama Paper Backpackers which is dari Singapura, and then kami juga pernah mengadakan isu-isu membicarakan tentang barah payudara or cancer, breast cancer lah, and that is one of the few things yang Why do you do this? Kenapa?
I would say knowledge pulang. Yes. Supaya ada ilmu pengetahuan, general knowledge lah. And sometimes kadang-kadang kita ni ndak je tahu pasal the isu-isu ni yang sebenarnya ada di Brunei, tapi ada orang yang akan menangani masalah ni. Mostly kadang-kadang ada yang try to just leave it to someone else. Tapi if we kirakan keep that thinking, who else is going to do it lah kirakan. So baik ketani yang membicarakan daripada orang lain, menunggu orang lain, which is sampai bila-bila ketani kan tahu kan bila. Ya. Jadi yang dapat kita ni ambil menerusi Syahmi katakan tadi ialah Cafe Hoppers ni sebenarnya mengadakan sesi perbualan pada setiap 2 minggu. Yes, setiap minggu dan antara topik-topiknya yang menyentuh mengenai dengan kesihatan, pembangunan dan juga sebagainya. Jadi mungkin boleh dikongsikan juga ya, mengapakah Syahmi dan juga pihak Syahmi sendiri berpendapat bahawa isu-isu ni sosial ini perlu diutarakan dalam masyarakat kita ni. Selain daripada kesedaran. Jadi other than kesedaran is seperti yang saya katakan tadi ya, untuk mendapatkan solusi. Ya, solusi kadang-kadang satu solusi is not enough kadang-kadang. So we need to, kami mesti mencari lagi, and then through pembincangan, creativity itu kadang-kadang akan lebih kreatif lah kirakan. Betul, kalau itu akan lebih berkembang sekiranya ada ramai lagi yang memberi menyumbang lagi idea-idea. Betul. Selain daripada kalau saya untuk isu-isu yang diperbincangkan ini, BIS kita ni nyata orang menjadi wakil bah. Wakil bagi mereka yang satu tidak mau bersuara atau malas untuk bersuara. Yes, betul. Sebagai contoh mungkin dapat dijadikan apakah satu isu yang pernah diketengahkan dan daripada inisiatif pihak tuan ya tentang perkara ini. Pernahkah adanya resolusi ataupun solution yang terjadi? Kalaupun indah, apa yang prosesnya sekarang? So selalunya kami punya resolution itu memang jarang kami akan dapatkan. Oh, jarang kami dapatkan. Pasal memang barang ini. Is it budget? Bukan. Tapi memang. Apa-apa pun kalau ada duit, kalau ada budget, kalau ada sokongan padu daripada orang yang percayakan this organisation terutama sekali kan, mungkin resolusi itu boleh dilancarkan. Yes. So basically the reason kami ada resolution basically is because memang kami punya memang kami punya misi ataupun vision ataupun bukan untuk mencari solution, untuk mengetengahkan saja this issues yang kita ni ada di Brunei ni. So isu-isu yang kita ni ada kadang-kadang ada yang mental health illness, which is depression. Yes, depression. So kami pernah mengadakan dialog lah bersama HPC, which is Health Promotion Center. Yes. So di sana orang ramai akan mengetahui lagi tentang depression, tentang anxiety. And then sebelum ni kita ni takut tentang depression ni kan, kemurungan. Kata orang kita ni, kemurungan. Kebanyakan orang-orang kita ni selalunya masalah perkara ini adalah perkara tabu. Perkara tabu yang di mata masyarakat boleh menilaikan ketani punya standpoint. Ketani punya jati diri betul. mengurangkan nilai ketani dan itu memalukan. Tapi sekarang ini orang lebih terbuka apabila berkatakan tentang depression, tentang kemurungan. Apa langkah-langkah ataupun perkara yang BIS kita kupas tentang depression ini? So, in terms of depression, kami mengetahui yang sebenarnya mental health sama mental issues ini two different things. Health adalah so basically mental health ini macam yang macam
trying to maintain our mentality lah kirakan. Tapi issues is that's when depression comes in, anxiety comes in, and apa namanya? Anxiety ni bori kan? Oh, bori. Bori kan? Orang Brunei ni sebenarnya bori, pengurian. Banyak pengurian orang Brunei ni sebenarnya. Oh, memikirkan tadi orang apa ni? Kunci pintu ke indah, you know, gas berbuka ke indah, tutup ke sudah. Things like that lah. That is one of the anxieties issues that we have. And you know, things like this, what I can say sebenarnya adalah macam di rumah sajalah. Before my mom dah kan percaya ni pasal depression ni, dah kan percaya pasal anxiety ni. Pasal diorang cakap, dah jual dulu kami cuma ni jual kan. Okay, jual kami masih. But then recently, especially during raya ni kan, sometimes we even if we have social distancing, masih lagi ada you know, family datang ke rumah lah. And then this is when my mom was talking, pasal kita ni di rumah saja ada boleh lead to kemurungan. And that's when I know my work itu is actually apa ni, berkesan bah. Berkesan, yes. Because then she is talking to cousin kami ataupun family kami atau kawan-kawannya kan. But then sampai tahap mana is I'm not sure lah lagi lah mana, tapi at least I can manage it at home. Because kadang-kadang I see belia-belia katanya ni banyak cakapkan jua, tapi di luar saja, tapi dalam rumah kadang masih lagi ada isu tu. So kata ni, one thing that I try to do is dalam rumah mesti ada that issue di utarakan juga lah. Jadi Syahmi, saya percaya juga dalam memupuk kesedaran masyarakat melalui inisiatif yang telah pun disebutkan tadi, mungkin ada cabaran-cabaran yang pernah dihadapi. Banyak ni pastilah banyak cabaran. Seperti what you said tadilah, budget dedak. Kan? Sebab kami suka. It's always the case. Sebab kami kan suka relawan. Jadinya apa ni, budget itu memang payah kami kan secure lah. Kadang-kadang ada yang membagi sikit, tapi banyak lah. Whatever we can bagi, dapatkan, kami ambil lah saja. And then kalau kami menganjurkan satu sesi perbualan atau pendeta yang ramai datang. Tidak mendapat sambutan. Dan ramai sambutan. Ya, betul lah. Berapa ahlinya sekarang ini? So masa ni kami ada 5 ahli. 5 ahli. What? 5 orang saja yang dalam ahli dalam grup Cafe Hoppers tadi. Cafe Hoppers. Yes. Dan semuanya adalah belia-belia. Yes, belia-belia. 5 saja. Yes, yang members lah kirakan. Tapi in terms of kami punya apa ni, hoppers, kami panggil orang hoppers, orang yang banyak datang banyak. So sometimes we try to get 15 to 20 because kami namo the conversation the group itu terlampau besar. Tunggu, macam mana? Okay, bis kita ni macam mana kita beroperasi? So I'm so excited about this. Ada 5 orang, jadi itu yang kepalanya lah. Ya, ini kami kepalanya lah. Okay, I'm the president. Ada 15 orang ke 20 orang yang itu yang kami kan apa ni, post our posters on Instagram, and then diorang akan sign up lah kirakan our RSVP, and then we will sign up untuk hadir. Untuk hadir saja. Hadir ke mana? Hadir untuk mengikuti dialog tersebut. Yes, exactly. Mengikuti dialog tersebut. And before COVID lah kami buat di restoran-restoran, di coffee cafe, and this is one way kami support the businesses yang kita ni ada di Brunei. Kalau dilihat gambaran ni macam mana dapat dilihatkan lagi producer penerbit. So mungkin ani di yayasan pulang ni ya. Siapa ni bis durang ni? So ani this happened pada 2018 bersama Cure Heart, Al-Amin Recovery Management dan juga Yonsa Academy. So this is semasa Day of Action pada 2018, and inisiatif ini dipanggil Curhat di Bawah Payung. Curhat. Wow. Interesting kan nama It's tu? very interesting. So kenapa Curhat di Bawah Payung is that kami kan cuba mendengar keluhan orang ramai ataupun
masalah-masalah yang dorang ada tentang mental health kah, isu dalam rumah kah. And then kami buat ni di bawah payung lah Kalau kirakan. aku tahu bis kita tahun 2018 ke sana aku nangis-nangis di bawah payung. Berkongsi pengalaman, curhat dan sebagainya. And then basically Cure Heart ini sebenarnya dorang ini organisasi baru juga, tapi dorang mostly towards counselling. So kami ni walaupun we are cafe hoppers, kami ada counselling background. So kami bekerja sama Cure Heart untuk mengadakan this counselling, so dorang boleh membagi pertolongan kepada ada yang memerlukan lah. Tapi sebenarnya Intan kan untuk tidak perlu, memang mesti ada background in counselling. Tapi nyata orang kadang-kadang untuk mencari kawan sahaja, kawan yang bukan mempunyai pengalaman yang sama, tapi mempunyai fresh perspective on your life. Sometimes ada kata orang kan, it's better to talk to strangers daripada orang yang kita ni tahu. Betul. Kerana mungkin tidak ada ekspektasi daripada strangers ke atas kita ni. Yes, dorang no judgments, no opinions basically, and that is what we try to do arah curhat di bawah payung ni. And this is pada 2018 pada 2019 pun kami ada membuatkan curhat di bawah payung. Tapi kami punya kolaborasi dengan orang lain, dengan Global Shapers basically sebenarnya. And kami memfokuskan lagi kepada pekerjaan, which is pengangguran lah masa ni, which is in Brunei memang banyak isu-isu itulah kan masa ni, especially lagi now with COVID. Sebab saya sendiri pun mengalami isu pengangguran. Isu pengangguran. Jadi Syahmi, kalau before sebelum adanya wabak COVID-19 ada berjumpa di restoran-restoran. Tapi ketika ini macam mana kemudahannya? So masa ni dibuat di dalam talian. Zoom. Not Zoom but mostly on IG Live ataupun Google Hangout. Zoom pernah kami buat sekali. Can I join nanti one of these days? Boleh. Yes, we can do an Instagram live. Sure. Pasal masa ni kami punya ataupun kami masih lagi on hiatus. So basically kami punya the next one would be by July. Second week of July, insyaallah lah. Perlunya dialog, perlunya ada perbincangan ni di kalangan belia kita ni, kerana belia hari ini, walaupun belia hari ini proaktif, walaupun belia hari ini diberikan banyak-banyak method of technology dan sebagainya, tetapi apa yang ada kesan-kesannya banyak impak-impak negatif juga. Impak-impak negatif daripada teknologi, impak-impak negatif daripada pemodernan sekarang ini. Indah sama dengan impak yang dialami oleh perlindungan petani dulu. Betul. Kalau if you can berikan kepada kami masalah-masalah yang ada negative impact of technology di kalangan belia-belia ketanian ini. So now we have platforms much like Instagram, Facebook, Reddit, everything, everything lah. And this is bila belia-belia menyuarakan dorang punya opinion, judgments lah. And most of the time it's very negative. Bullies, cyberbullies. Exactly. Macam-macam. So this is why we try to have cafe hoppers in real life, supaya kami dapat membiasakan diri untuk bercakap secara diplomatik. Okay. So sometimes kadang-kadang orang ni, it's a style. It's a style. Untuk bercakap secara diplomatik. Betul. Jadi Syahmi, kita dipahamkan akan ada gambar lagi yang akan kita kongsikan. Mungkin boleh diulas. Okey, boleh. Adakah ini sama tahun yang sama dan juga program yang sama? Yes, and this is yang itulah tadi Curhat di bawah payung. Curhat di bawah payung. Edisi kedua, edisi pekerjaan. Masa ni macam hujan usul. Hujan benar. Indah pulang. Panas. So panas kami pulang. bagi payung. So ini dengan Global Shapers. So this tahun ini, which is yang kami 2019, kami mengadakan sikit perubahan lah. So kami mempunyai buku, and then ada soalan-soalan yang tertentu. Tapi masih lagi try to dibuat macam perbualan. Tapi with that kami also mencatat dan juga membuatnya jadi statistik.
masa ni dah ada statistiknya tapi jadi statistik so that kami sebagai organisation kami boleh membuat keputusan based on that statistics. Jadi kita baru saja hari ini ketika ini Syawal dan juga bulan Ramadan yang lalu mungkin ada aktiviti yang telah pun dianjurkan pada bulan Ramadan tahun ini. So basically Ihsan Ramadan. So Ihsan Ramadan adalah inisiatif daripada Youth Against Slavery. So diorang memang the lead organisation. So kami bergabung tenaga saja untuk membuat this initiative lah. And this initiative is a charity drive, charity drive yang dihaskan untuk pekerja asing. So di sini kami belajar juga tentang dorang punya how dorang living conditions in Brunei, and then also the masalah perkauman yang ada yang mereka melalui lah. Seperti yang telah pun dipaparkan di kaca TV habis kita. So ada dalam I think kami ada membagi dalam 3,000 lebih food pack. Adakah di atas sokongan daripada orang ramai? Yes. Adakah itu melibatkan 4 daerah ataupun macam mana? For this year, this year kami buat di Bandar Seri Begawan, Brunei dan Muara saja. Tapi ada the last ujung like last of the week article we did tutong jua, tapi sikitlah saja, tidak banyak. So dalam gambaran ni kan kita ni dapat nampak, kita ni dapat nampak makanan. Ini Ihsan Ramadan volume 2. Yes, volume 2. So yang volume 1 kami dah ikut lah, volume which is last year. Volume 2 kami ikut, and di masa ni kita ni melihat kami membuat macam we're trying to support kami punya kawan juga. So di dalam itu kita akan nampak ada seorang lelaki namanya si Abu Zar. Abu Zar itu dia juga. So actually ada mempunyai what do you call this? Homestay di Kampung Air. So and dia ada makanan signature dish juga. So kami mencuba untuk promote juga dengan Ihsan Ramadan ini juga, so that orang aware of his homestay. Pasal yang kesannya ia launch 1 March naya. 1 ke 2 March. Baru-baruan ni. Pasal COVID sabar saja. So we try to help him as much as we can juga. It's not only a one-way thing. A lot of people think kita ni mesti menolong satu hala. But it's good to 2 hala. Yes. Exactly. Okey, kita hanya tinggal 1 minit saja lagi. Kurang 1 minit. Mungkin dapat sebagai kata-kata terakhir bagi hari ini. For more information, follow cafehoppers.bwn. And then another one is that we have another initiative at Global Shapers, but follow us at globalshapers.bsb. Okey, saya sudah pun follow. Thank you so much. Nanti mungkin much. kalau ada berdialog melalui IG live ataupun we can do videos about it. Sure. Alright. Alhamdulillah. Memang cukup menarik sebetulnya. Walaupun kita ucapkan terima kasih kepada Syahmi Zulfatli bin Abdullah kerana hari ini memang kekerasan masa ketan ni. Pasal benda-benda yang positif ni selalu masa cemburu. Selalu tak cemburu waktu tu. Tapi kalau macam benda-benda yang macam cemana macam ibadah kan habis. Tapi alhamdulillah kata orang apapun bebon kata orang jangan dia boleh bebon. Baiklah, kita akan bersama lagi dengan rakan setugas kita besok. Hari Minggu. Besok saya bertugas bersama dengan saya pun tidak pasti dengan siapa, mungkin memajak di studio. Baik ya. Terima kasih kepada Syahmi. Insya-Allah kita akan bersama lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.